Na, na. Tani kídí do. Okai moke tom na tadu na ngolu. Duyok ngok ao do sin ménul duyok sé koi daggom. Setia sémpé sin nama tatbík malang Panji murung kangkam dung malang. Panji karak do tu tani dé sikang émna mane lumarai. Lumang, supak sin sojon satjon no katobong satjon dé mo lurak simang. Tani dé dung émna lurak. Dung émna. So ngolu ko sokko tatbík dung oro kérémpé sikang émna agom dong na ngolu tatparu na mane tani dé mérémpé moketo émdopé. Takam Mising kumpasudung ngok Mahatma Vlog YouTube channel sokké kumpasudung silokké anu video sokké. Odokké Mising régam ngoluk Majuli sokké, Majuli Notun Mohorisuk dolu bokké, Kanu Tayung ké la Ruti Tayung ké ao, Rohon Tayung bí. Asolote bí Tamil Nadu bolo dungai émdak. Aru bologíngké supakpé duma tinimangkupé ikabong. Érang tani khobor pangkumala airupé médír mésola kabla dung érang tanié. Aru bí yamné kosin dukbokangai émdak. Jonai yamné dé aru buari néngai émdak. Aru buari nédém dukbola bí bolo, bair bolo, Tamil Nadu bolo dungai émdak ager gerra. Khobor ko sémpé, bík mane khoborém okkomsin buluk érang tani palang kumapé idung. Bíkké jitu number dém sin newek kumapé idung. Kintu bík jitu lanam buari nédém buluk tel Jonai Simen Sapori torokké gíla. Bím kangkanopé ukum tolopé gíríksula létakung émdak. Kintu kodém na supak khobor dém palang kumala. Airupé buluk érang tani médíra kostola kabla duné. Odokké buluk érang tani hondeknam mote kodém moketo sin émna tatparung émdak. Kintu moketo émpé tura dulange, tura dunge émpé supak bík khobor dém palang kumala buluk érang tani airupé médíra kostola kabla dung. Gotike loi sé video som bonainam karon dé sémmopé. Jate jen nolu okolo ríksudaggom sin sé kangkanopé binam potu sém. Ngolukké bairok duné dekko bíro bírmangé dekko dung bairlo. Gotike loi ager gerra dung. Sékoi kayek daggom sin sé binam number sopé kangkanopé phone gel jonai biyépé émna kangkadung. Kodok aminém Rohon Tayung émtak, sidé kaparupé potu sém. Sé potu sém ayop kamila katoka bím okolo ríksudaggom sin bairdok duné ngolukké dekko Mising tani ager gerra dung. Gotike loi sékoi ríksudaggom sin sé binam number sopé call gel jonai biyépé émna kangkadung. Odokké buluk érang tani kangkanopé lubiyépé bí édílo yokkan kapé yokkan A to Z kahini ém érang tani kangkanopé lukur dana lubiyépé so appíng video last dopé kalík polai. Ngok aminém Kanu Tayung. Kanu Tayung, ko aminé Ruti Tayung, odokké kangkatoka mama bulu éddíko mangko ké éddíko kostorang kaptak ritakla dung pai bulu kabla kabla supak méla méla okkosin brain aimapé ilgírubong émna lupai. Ai kapé odokké kodé yokkonampé ikana jako lukitokan nokkinam. Bí okkai July dok, 8 tarik dopé ngom poisangém bil dungmakui. Or 8 tarik dok poisa bige kula longkon dok kena tani dé ngom nutokuman. Aji duma din hol. Nuyai kuson, nuyai kuson émna méla ngolu bím kati katul dungai silolopé bí oko ka khobor kosin kama okolai mane bí buari ko dukbokang émna tatdung. Buari dém sin bí dukbogela ba tolo okkai tokké émna bole Simen Sapori tokké. Simen Sapori tokké nai. Ada bí tolokké buluk buari ngana dé buari nga bulukké sinda okolai tanié mal gídakai. Mal gíla tani kídí dé sin silolopé oko utrong ko sin bitokumang. Bulu aru ngolu number ko sin latum tomang. Latum tomang. Édémpila bulu kapé okolo mokkei to sonam nana ngolu méla. Oro mane no nengkang ké kasin narok man bekdan to kumang. Number kami nengkang to kumang. Oke appíngé okolokkei tatbek daggom, okolokkei kabek daggom. Sékai okolai kapasudaggom mane ngom ladau dém sigom sinda mane ngom lad dém bilang kukam nana ngo lengkan bilang kelide YouTube video so jugedi mane. Orang ngo nuyai kuson émna méla méla mobile malak lok la pagai mang. Odokké number sopé ngok number dopé bím kosto ragai. Nulangkung. Sé kosin ménul duyok, ngok ao dé sin ménul duyok, sé koi dag. Sokko tatbík dung oro kérémpé sikang émna agom dong na ngolu tatparu na mane tani dé mérémpé moketo émdopé talla ba érémpé kaidung émna. Facebook lopé kabek mang, kabek dag. Kabek mang, okolai kabek mang pong. Érémpé tatdung oro ko dik to ito sékai karo jodi tani do mokenam dé dumo lajjau ko ngolu mane number ko bipé odopé ngolum share bilangkung WhatsApp. Tani kídí do okai moketo émna tadu na ngolu. Ngolu no ngolu. Ka khobor ko bite ngolu Donyi Polo mang. Omang ngolu Mising.